Ban shona, ban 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 nos por start. Aki na Wali Polis di Strand, politie caminda cu un cooperacion entre DOW, DTP, Cuerpo Policial, diferente posternan cu lo sali awor aki nan bay den direccion di e strip di di hotelnan aki na Palm Beach y tambe na Eagle Beach pa kita e stepnan cu nos a duna hopi chance pa kita caba. Nan mira cu varios hende a kita nan tambe, sinembargo awe meinta as we speak yegando aki nan ainda tin un grupo cu ta bes ta set nan di nobo riba caya. Nos a duna hopi cla cu e uso di e cosnan aki den riba tereno publico ta ta ilegal y di cierto sentido mi ta sinti cu tin hende cu no kier acepta cu mester mantene ley na pais Aruba y nan toch ta sigui buta nan. Awe meinta ta worde kita, nan lo worde tuma den bewaring y na momento cu nan cumpli cu e requisitonan stipula den ley lo determina e ora ey pa duna nan bek. E loke ta bay pasa ta cu polis ta constata cu tin violacion di reglanan di trafico, e politieverordening, pero tambe nos ta constata cu tin nan ta actando den pugna cu e leynan cu ta regarda huurmento, dus di transporte publico, y e ora ey tambe lo traha bestuurlijke boete pa ya confronta nan cu e realidad aki. Esnan cu ta coriendo awor aki, cu bo ta haci esunnan cu bo ta haña ta coriendo as we speak? Si su hende coriendo esei ta den man di autoridad, manera bo sa ta contra ley y cu a anuncia cu ta wordo gehandhaafd, ken polis tin e autoridad pa para nan y tuma nan den bewaring. Si ta turista, nan lo haña, turista lo haña multa, con bo lo haña? No, e punto di salida ta cu si un hende riba dje na momento aki nan no lo haña but, pero nan lo wordo tuma den bewaring si. Pero esei ta na decision di e polisnan. Oh minister, laga nos pone awor aki cu si nos tin comprende cu tin esnan cu ta den compania a dicidi di toch manda un carta di parti abogado, kico esaki? No, no, nos a contesta e abogado mes ora cu nos no, e abogado a pidi pa no handhaaf, dus pa no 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 tene nos mes na ley. Nos a splica e abogado cu nos lo tene nos mes na ley y e abogado a bis a pidi tambe pa duna nan tempo pa pidi pa legalisa. Nos a bisa cu nos no ta bay over na legalisa e stepnan na pais Aruba y e otro discusionnan cu lo sigui den verkeerscommissie di nan lo determina kico si por pa loke ta trata e vehiculonan di motor, por ehempel scooters. Pero y nan a bisa cu nan ta bay corte tambe y libremente den un democracia bo bay corte. Nos ta tende kico hues tin di bisa pero pa mi e punto di salida ta y ya ta keda na cada hues pa tuma su decision basa riba argumentonan cu e ta haña valido, ami ta haña cu ley mester worde manteni. E hecho cu pa hopi tempo no a tene nos mes na ley y a laga cos bay for di man no por ta un rason pa nos haci nada mas pasobra cu nos no tin ningun otro forma si nos no actua si mañan Dies hende mas disidí ku nan ta bin ku 20 mas e kosnan aki, nos no tin niun forma ku nos por para nan si nos no para e Lo hasi kos. akshon awe so òf lo kontinuá ku esaki tur dia nan? No, awe ta hasi akshon grandi pa kita nan, mi ta suponé ora e señal ta kla, pero lógikamente polis ta keda ku e outoridat pa kada bes ku konstatá un infrakshon den tráfiko ku polis ta aktua kontra esaki.